គ្រួសារកក់ក្ដៅកូនជាទីស្រឡាញ់ពាក្យថាគ្រួសារជាពាក្យដែលមានសេចក្ដីឬអត្ថន័យច្រើនគឺសំដៅដល់ការស្រឡាញ់ភាពកក់ក្ដៅភាពនៃត្រកូលតែមួយជាមួយគ្នាឡាក់នៅប្រទេសខាងលិចភរិយាតែងយកត្រកូលប្ដីមកប្រើហើយតែងហៅគ្នាថាអ្នកផ្ទះខ្ញុំឬគ្រួសារខ្ញុំសម័យដែលកូននៅក្មេងៗយើងនៅរួមគ្នាជាគ្រួសារមានសម្លេងសើចសប្បាយមានសម្លេងរត់ប្រឡែងគ្នាបរិភោគអាហាររួមគ្នានិងធ្វើអ្វីៗជាមួយគ្នាមានភាពរស់រវើកឪពុកម្ដាយសូម្បីធ្វើការហត់នឿយអស់កម្លាំងយ៉ាងណាក៏ដោយលុះមកដល់ផ្ទះហើយគ្រាន់តែឃើញមុខកូនកូនរត់មកទទួលជួយកាន់ជួយទទួលយករបស់របរនិងសាកសួរពីការហត់នឿយប៉ុណ្ណឹងម៉ែឪក៏បាត់អស់នៅការហត់នឿយទៅហើយមាតាបិតាឃើញកូនញ៉ាំបានកេងលក់ក៏សប្បាយចិត្តទាំងអស់នេះឯងណាកូនដែលគេថាគ្រួសារមានភាពកក់ក្ដៅនោះឥឡូវនេះកូនក៏បានធំធំអស់ហើយកូនអើយធ្វើជាបងប្អូនគ្នាកូនត្រូវតែចេះស្រឡាញ់គ្នាសាច់ឈាមជាមួយគ្នាយ៉ាងណាយ៉ាងណាក៏កាត់មិនបានពាក្យចាស់ពោលថាកាត់ទឹកមិនដាច់កាត់សាច់មិនបានដូច្នេះចូលកូនកុំស្អប់ខ្ពើមកុំកំណាញ់កុំច្រណែនកុំខឹងក្រោធកុំនំកុំគួនអ្វីដល់គ្នាឡើយកូនត្រូវជួយគ្នានិងមើលថែគ្នាទៅវិញទៅមកឲ្យបានល្អបានមកធ្វើជាបងប្អូននឹងគ្នាហើយស្រាប់តែមកឆ្លោះទាស់តែងគ្នាវាជារឿងដែលគួរឲ្យខ្មាស់អៀនណាស់កូនអើយមនុស្សល្អគេមិនឆ្លោះទាស់តែងគ្នាដូច្នេះឡើយម្យ៉ាងទៀតកូនត្រូវគិតដល់ទ្រូងម្ដាយទ្រូងឪពុកផងណាកូនណាគិតដល់ពេលដែលកូននៅតូចតូចឆ្លោះគ្នាហើយក៏ល្អនឹងគ្នាវិញលែងចូលគ្នាវិញដូចដើមភ្លេចរឿងដែលកន្លងទៅអស់ហើយស្រឡាញ់គ្នាព្រមព្រៀងគ្នាមានអ្វីធ្វើក៏ជួយធ្វើគ្នាល្អណាស់កូនមានរឿងខ្លះខ្លះកាលកូននៅពីតូចនោះកូនគួរសិក្សាតាមបើកូនគិតថាកូនធំហើយកូនមិនភ្លេចរឿងដែលទាស់ចិត្តដោយការកូននៅពីក្មេងទេតែកូនកុំប្រកាន់គ្នាកូនហើយស្វាមីអាចរកថ្មីបានភរិយាអាចរកថ្មីបានកូនក៏អាចរកថ្មីបានដែរតែបងឬប្អូនរកមិនបានទៀតឡើយមានប៉ុណ្ណាក៏ប៉ុណ្ណឹងការកាត់បងកាត់ប្អូនក៏ដូចគ្នានឹងការកាត់សាច់កាត់ឈាមរបស់ម៉ែរបស់ឪដែរណាកូនគ្រួសារកក់ក្ដៅម៉ែឪកូនចៅត្រូវនៅដោយធម៌មិនតាមកិលេសចេះរស់ក្នុងពោអាយុបវរគុណធម៌ក្នុងចិត្តការក្រែងចិត្តកូនជាទីស្រឡាញ់កាលបើកូននឹងធ្វើអ្វីមិនថានឹងធ្វើក្នុងផ្ទះរបស់ខ្លួនឯងឬនឹងធ្វើនៅទីដតីណាណាបើការងារដែលនឹងធ្វើនោះអាចប៉ះពាល់ដល់អ្នកជិតខាងធ្វើឲ្យគេរំខានឬក្ដៅក្រហាយចិត្តកូនត្រូវប្រយ័ត្នឲ្យណាស់កូនកុំធ្វើអ្វីៗតាមចិត្តចង់ឬប្រកាន់សិទ្ធថាធ្វើបាននោះឡើយកូនត្រូវចេះក្រែងចិត្តអ្នកដតីខ្លះផងដូចជានៅផ្ទះជាប់គ្នានៅបន្ទប់ជាប់គ្នាឬនៅបន្ទប់ជាមួយគ្នាជាដើមការក្រែងចិត្តគ្នានេះល្អណាស់នាំឲ្យមិនឆ្លោះគ្នាមិនទាស់ចិត្តគ្នាទៅទេទៅទេកូនសាងមិត្តល្អជាងសាងសត្រូវសាងសត្រូវមិនល្អទេកូនកុំចេះតែគិតថាអ្នកណាស្អប់ស្អប់ទៅទាំងកូនខ្លួនឯងក៏កុំចូលចិត្តស្អប់អ្នកដតីឡើយបើចាំបាច់កូននឹងធ្វើអ្វីកូនត្រូវប្រាប់ឲ្យគេដឹងជាមុនឬរឹតតែល្អណាស់ទៅទៀតនោះគឺកូនសូមអនុញ្ញាតពីគេរឿងនេះมันមានខូចខាតអ្វីឡើយកាលដែលកូនចេះក្រែងចិត្តអ្នកដតីនោះគេក៏នឹងក្រែងចិត្តកូនវិញដែរហើយគេសប្បាយចិត្តនឹងអនុញ្ញាតហើយគេអាចទ្រាំបានក្នុងកិច្ចការដែលកូនធ្វើនោះគឺគេមិនក្តៅក្រហាយចិត្តដោយគិតថាកូនរំខានគេឡើយសូមឲ្យកូនយកចិត្តគេមកដាក់ចិត្តកូនមានខ្លួនឯងជាឧបមាចិត្តយើងចិត្តគេកុំធ្វើអ្វីៗតាមតែចិត្តខ្លួនឯងឲ្យសោះ
Sôm ôi con chăm tục thà, ca krai chất chia sâm bát rô bò mânu lò, chia cổ môn snai, chia mê rì diệt khăn ông sân cung. Nâng chia sơ chi vật thua, thơ mân ao tỏ chất nẹ đột tay phong. Lợt tùa giang đồ chìa, nô khăn ông bận tục rô chung, rư con lai sâm đánh thua tê sna. Nẹ đột tay kì tăng chất sạp, tai dương kết tay cho chê, thơ ôi nẹ đột tay rung khăn rô chìa. Dương bà cốp ạ chìp, rư chú chô lò vầy, đà nôm ở miên xâm lên rung khăn, đo nẹ chất khăn. Thơ ôi kê kết đào gồ hai chất, đôi ni dương trâu kranh chất. Trâu prap kê khla phong, giọt chất kê phong, ba nâng trâu thua dù, có trâu kranh chất kê ôi khlăng, giang ni nâng bần miên rừng ở vầy, chẳng tâu nụ tê. Con cùng kịch bạp nẹ lên thà, miên rướng của miên, ca kịch bạp ni, chưa ca kịch rô bò mân nụ khơi tay bị bàn, kịch tay bị khuôn anh, mân kịch đòi chất thlam nẹ đợt tay phong. Cho con cùng kịch giang ni lai, vừa chờ rương đại cua ở yên khắp mặt nè. Bộ thôi chôn nâu là ngùng lông khăn ông kết lệ. Đôi chân này chôn prăng cùng khăn bê huyên. Sạp cục bận đất bật công rồi diên. Công chêl đầy triêl cùng ụt khuôn anh. Mơ chọc nôm thông có công rồi liền. Tức băng tăng lai huột đào sâu xanh. Khuôn dương tôi mà lăng trâu prăng cao trành. Công lờ khuôn anh trâu trành chạy kê. Tô bay trông cường rung rương đòi vua. Đa út rực bù vô xôn tổ tê. Trông chất đòi thua cài mân tùm nê. Mà cột xa lờ xê kê ai bàn sọc. Ca cực rong chất mân nụ. Côn chê tí sở lành. Chà vai nì đà miên chất lọ. Miên vô tê thua. Chà vô chất vô thlam. Nâng chìa khní ai chìa môi côn chào. Mân dọc priếp. Mình sẵn cót sẵn cân, biệt biến con cháu. Rồi mình thua ở con cháu có cả đau khăn ông chật. Nâng ai nâu sẽ đầy cổ rộp cót cài. Tiếng tì chung phù múc, tiếng tì cũng bằng múc. Trở lọp một, cho vài nì huynh. Bởi tiếng tròn chăm túc khăn ông chật. Nâu côn nó thua tăng lại. Rồi hốt ở chì vật này bụ kê tiết phong. Bởi con miên ọc cả bàn thua chê cho vài nì kê. Rưu chê nẹ bằng qua bằng chìa kê. Con trâu công phịch. Bịa mai, bịa ư, trong sức đầy này ôi xó. Này bà con bật nà, ôi con cháu. Đào nô cọng bằng cọp rô bọc con sở lành. Cọ cả đào khăn ông chất, nâng cổ rộp sở lành, đòi xa mọt nụ. Con thua ôi nẹ nô cọng ở vạt rô bọc con sở lành bênh chất. Cổ rộp xa mọt xa mạ, này chưa ca bà xa nà. Ai ca thua ôi kê, cọng tạc lạch. Tại mân cổ rộp cọt cài nụ, mân bà xa lại. Nẹ cổ rộp cọng kê. Cả bà bà tay bà đầy, chẳng chiêng bà cun. Rồi mẹ miên tay mà nụ chạy khai. Bàn tay mình có cả đau khăn ông chật. Nâng mình sở lành xa mạ xa mô lai. Trong này nẹ đầy bà cun chẳng chiêng bà đầy. Mà nụ tương lai, rồi mẹ khai phong, cà anh phong. Cô rộp đòi xa mô phong, nâng có cả đau khăn ông chật phong. Giang ní hào tha nẹ cổ rộp cổ rộng kê bàn tàng cài tàng chật. Nẹ thông đai bà thân nàng cực rộng chất mà nụ. Đôi bà ông nàng bằng cô bình chìa. Đâm bây thua ôi kê cao khlạch nụ. Cư chơi ca dù khó đôi bật. Ông nàng bật bà gọt. Cao đồng bì ca sang nụ phiếp gọt cả đau. Ôi đòi con chào chia xâm khăn. Phiếp gọt cả đau. Đai bằng cốp tự đôi mà nụ sinh chê tà nà. Sát sát nà. Cô rộp sở lành. Hơi đọ chôp khăn ông cổ áo bạch đốn. Rồi mình cao bì ca ôi. Ca ao bơ. Nâng ca dục chất tục đ Đôi chìa ca ôi pra, ôi rô bò pra pra, ôi cầm lăng chật, ôi phiếp chìa khní anh, ôi bịa nai nuông đai lò lò, ôi bịa bì ru, miên bà giáo, ôi ạp hầy, ôi phiếp gọt cả đau, bây đôi chìa ô bốc mặt đài, ruông tàng ca, ôi nâu kết tử dù, ôi phiếp gọt bông khu bùa, hạ đôi chìa tăng nâu khăn ông thân nạ xa mạc nìa tiệt phòng. Bọn này chìa đàm, bà con trâu ca nâng cực rộng chật mà nụ. Con trâu chê sân cua, chê ôi nâu ở vầy đôi cái đầy mê ta, cả rô nà, hai trâu ôi chê rươi rươi tiệt phong. Ca cho chê rừng rù, con chê tì sở lành, khăn ông ca nâu chê mùi khní, mân tha nâu rô biếp chê mất, rươi chê sphe rê dê sva mây lai, rô mây miên nâu rô bò, mùi mộc chê rê trong con đá chê nít, rô bò nụ cư, ca dùl khó khní, chê bà đầy bà rô bôn nâng khní hai,
dù bận tịch tư tràn tài dồn khó khăn nghe nghe mình thà rừng tôi rừng rừng thông lai hai tham tàng nhức nhọp chiên rừng ở vầy tầng ở tiệt phòng cho công plek thà ca dồn khó ni cư mình mẹn miên trâm tài dồn khó bì nạ đọt tay nụ tê vì miên ca dồn khó bì ca bật phòng tiệt mình nụ đà miên ca dồn khó tràn tài miên phiếp cho chế rừng rù mình trọng sạp bị rô bọt nạ đọt tay cất ta khuôn trâu tay mình nạ anh tham tiền bọn tốt nè đợt tay tha kê mình dồn bị khuôn anh tiệt phong lúc đó là dây cho nè dây làng có khai tao chỉ rương thông pro can riêng khuôn khăn ông tì bọn phót có bài khní mờ một khní mình chồng con cua chăm tục tha hiệp cho chê rừng ru pro ca dồn khó nu mình thơ lộp ai con đo nè nà lại miền đất vơ ai ca ca bài bạc khní cát ca mình sẽ bài chất chì mùi khní chếp đầy bà bôn nâng khní, có chia xâm lanh nâng khní. Tàu chê chê rừng rú bà can tích thê, đồng làng miền nè đã khní thơ vầy. Bài mô rô khní, chê chê khní, nê dây bạp ca kịch khơn đòn khní. Miền hạt phôi chê tùa vì nê chay. Rụt hời bàn sạp bài chất chì mùi khní, mình là ô tê rứ. Bà đầy bà bôn, tù bây tha miền rú bà riêng bàn khní. Tài cua miền chất mùi thla mùi, tớp nông bà tiê miền nâu xôn tệ sọc. Đây bà bôn trở tay chìa mà nụ dọc hạt phòi chìa xong khăn. Công thua vầy vầy sẵn tay chặt chong rồi bọc luôn. Công an khuôn ai ở chùl. Bất mẹn tay mình bàn thua ở cửa xa bạc bạc khní. Tay trở đếch bài khăn ông đạc khní. Bà hạt mình sẽ bài chặt chìa mùi khní. Đây bà bôn trở cục cồng chùm nòng. Công ai chùm nòng vì cục cồng vinh. Nâng trở cục cồng dịch đầy kraut. Công ai dịch đầy kraut vì cục cồng vinh nụ. Môn thơ, môn nị dây, trâu miên sở tệ nâng bánh nhà, cực rộng trên nách. Trâu chạy kran chất, kran rương, áo vây đai rung kỳ hời. Trâu công thơ, công nị dây, trâu lẽ bọn tật thệ miên nè. Phiếp cho chạy rừng rù, ca dôl khó nâng ụ ba tiên chanh bị chật. Đòi dọc hạt phòl nâng phiếp trâm trâu, chìa côl bạc đại bán khăn ông chìa vật bạc trăm tháng ngày. Chìa bạc đầy bạc bôn, trâu tật chạy ảnh ạc khăn nìa. Hai xe mò trọng đòi khăn nìa nâng khăn nìa trên nách. Ca trìm khuôn tốc chìa môn. Con chìa tí sở lành. Khăn ông chìa vật mùi tháng ngày nay mà nụ dân đi. Rồi mà anh ta anh ta miền. Rương đa nâng trâu ở Australia chìa rơi rơi. Bần tích rương đi, bần tích rương nụ. Bên khá, có bàn nuôn một nâu sẽ cái đầy lùm bạc dập dơn. Màu bà côl ai tiệt phong. Bà Australia mình bàn. Con có thua lọp chua bà sọp rương dàng đi màu khá hơi. Khăn ông sẽ cái đầy nì. Con trâu trìm khuôn. Ôi đòi bồn, bồn cứ tìm ca bìa tục chìa mùn. Đôi bìa thà, ca bìa tục mùn, sở nọc chiêng đọc sài. Bịp đôi chìa ca đạp lâu chân ngay chân anh. Cứ trâu tìm riêp châm, vầy vầy tục chìa mùn ôi sọp cổ rục. Mình thà chìa ca đạp hàn ca, rước sức biên à hà, xâm phút ao vầy lai. Cứ trâu ta ôi đòi bồn, tàng diên bìa hà nạ, tàng mì, tàng bạ, xâm rạp chai vì. Lúc đó bên vừa lì hài, có chạp dọc ở vầy vầy để bàn tìm riêp chom chia sạch nụ. Đào plâu tàu toàn bên, đào đào tàu hài, mình miền khóa vầy lại. Cả tìm riêp chom, ôi đào prom, cứ chìa cách ca bìa, nâng đọc sạch bánh hà, đào là ô chê tì bầm phót. Cả bà miền bánh hà cát làng, có đọc sạch bàn toàn bên vừa lì. Bịp mà giang tiết, đô chìa tìm tức xâm rập. Lột plâng, rưu tìm thân nằm. Đã chạm bạch xâm rạp chìa bà đôi chân hông anh. Khăn ông ca rùa nâu, con trâu tìm cài, tìm chất, tìm tiếng cùng nịch, kết tục chìa mùn. Cứ thà to tâu nâng chìa dạng nà. Bao dạng đủ mẹn, ta trâu thua đôi mặt đạch. Hai ai lâu ni, trâu thua vầy, đôi ni chạy đàm. Ca tìm riêp chom tục chìa mùn đôi ni. Bà xa mà xàm bụt, trông trả thà, mân bảo mạt. Mân ốc đà mân bảo mạt. Cứ mà nốt đài mình miền ca, bảo hai thuê. Mình an tha mình ấy. Ta anh tìm mà vầy vầy, khăn ông đồng nai chỉ vượt tục chìa sạch. Xôn bầy rương cha chư sạp, rương ca bảo tra. Nâng rương phòl cầm, đài ta anh ta miền chìa bảo chăm, cực cực khní. Nẹ mình bảo mạn, có bàn kịch tục chìa sạch hơi đài. Đòi bê rương nụ một đòn. Chất rô mê anh sẽ ngọp rùm ngọp, mình nhọp nhùa. Châu con công bảo mạn khăn ông chỉ vượt. Công thơ ai bảo giáo bắt bóng tâu chìa mùi nâng bèl và lì ôi xót.
បើប្រយោជន៍មិនបាត់បង់ទេគឺនៅជាប់តាមខ្លួនកូនជានិច្ចនោះកូននឹងជាមនុស្សល្អរហូតចូលកូនចាំទុកថាមិនមានអ្នករួមដំណើរណាក្នុងជីវិតដែលនាំមកនៅការរីករាយឲ្យដូចជាកូនខ្លួនឯងជាមនុស្សល្អនោះឡើយដូចនេះ កូនត្រូវតែរួមដំណើរជាមួយនឹងខ្លួនឯងជាមនុស្សល្អកូនត្រូវតែត្រៀមរៀបចំនៅប្រយោជន៍គឺអំពើល្អគ្រប់យ៉ាងក្នុងជីវិតកូនការទទួលខុសត្រូវកូនជាទីស្រឡាញ់ការកូនធ្វើការងារជារបស់ខ្លួនឯងឬការបានទទួលនៅការងារដែលអ្នកដទៃប្រគល់ឲ្យធ្វើចំណុចសំខាន់ដែលកូនត្រូវយកចិត្តទុកដាក់ខ្លាំងបំផុត គឺការទទួលខុសត្រូវការទទួលខុសត្រូវគឺការដែលមាននៃការតាំងចិត្តមានភាពប្រាកដក្នុងចិត្តដើម្បីនឹងធ្វើនៅការនោះដើម្បីឲ្យការងារទាំងនោះសម្រេចទៅដោយរៀបរយល្អនិងទាន់តាមពេលដែលបានកំណត់ទុកអ្នកទទួលខុសត្រូវក្នុងការងារមិនចាំបាច់ឲ្យអ្នកណាមករំលឹកដាស់តឿនមកបង្ខំជារឿយៗនោះឡើយរមែងជាអ្នកដាស់តឿនខ្លួនឯងជានិច្ច មានស្មារតីដឹងថានេះជាការងារដែលខ្លួនត្រូវធ្វើមនុស្សដែលចេះទទួលខុសត្រូវក្នុងការងារគឺជាមនុស្សដែលពួកកណៈត្រូវការហើយប្រទេសជាតិក៏ត្រូវការដែរមនុស្សចេះទទួលខុសត្រូវរមែងចម្រើនក្នុងការងារជីវិតឈានទៅរកភាពរុងរឿងប្រសើរឡើងប្រសើរឡើងផ្ទុយពីមនុស្សដែលខ្វះនៅស្មារតីទទួលខុសត្រូវមនុស្សដែលខ្វះស្មារតីទទួលខុសត្រូវ រមែងលេះលោះក្នុងការងាររបស់ខ្លួនມັນគោរពទួនាទីរបស់ខ្លួនធ្វើការងារអ្វីៗបែបមិនពេញចិត្តរើសអើងក្នុងការងារចង់តែស្រណុកសុខស្រួលចង់បានតែប្រាក់ចង់តែបញ្ជាគេឡាកូនយល់ដឹងក្នុងរឿងនេះហើយកូនត្រូវហ្វឹកហាត់ឲ្យជាមនុស្សចេះទទួលខុសត្រូវវិធីហ្វឹកហាត់ມັນជាលំបាកប៉ុន្មានទេ គឺផ្ដើមលើការដាស់តឿនខ្លួនឯងឲ្យបានជាមុនដាស់តឿនខ្លួនឯងថានេះជាទួនាទីរបស់យើងជាការងាររបស់យើងជារឿងរបស់យើងដែលខ្លួនយើងនឹងត្រូវចាត់ចែងធ្វើលុះដល់ពេលចុះដៃធ្វើកូនត្រូវព្យាយាមធ្វើឲ្យល្អជាទីបំផុតធ្វើឲ្យពេញសមត្ថភាពដែលមានបញ្ចេញកម្លាំងបញ្ចេញការចេះដឹងឲ្យពេញទីឯផលដែលកូនត្រូវទទួលបាន ក៏នឹងកើតឡើងដល់ខ្លួនឯងគឺកូននឹងបានទទួលផលដោយត្រង់ការដាស់តឿនខ្លួនឯងជានិច្ចកាលរមែងធ្វើឲ្យភាពនៃការទទួលខុសត្រូវសន្សំសន្សំកើតឡើងដល់កូនលុះដល់យូរទៅកូនក៏នឹងក្លាយទៅជាអ្នកចេះទទួលខុសត្រូវម្នាក់ដ៏ប្រសើរកូនសម្លាញ់ទ្រព្យសម្បត្តិមិនមែនជារបស់ចាំបាច់ក្នុងការដែលឪពុកម្ដាយត្រូវប្រគល់ឲ្យដល់កូននោះទេ ចំណេះដឹងនឹងការប្រព្រឹត្តល្អព្រមទាំងការចេះទទួលខុសត្រូវតែប៉ុណ្ណោះដែលគួរជាទីបំផុតក្នុងការដែលម៉ែឪត្រូវប្រគល់ឲ្យដល់កូនសម្លាញ់ការប្រើមនុស្សកូនជាទីស្រឡាញ់ការប្រគល់កិច្ចការឲ្យមនុស្សទៅធ្វើដែលជាទូទៅគេតែនិយាយថាប្រើមនុស្សនោះគឺត្រូវមើលឲ្យល្អជាទីបំផុតត្រូវមើលទាំងមនុស្ស ត្រូវមើលទាំងការងារពលគឺត្រូវប្រើមនុស្សឲ្យសមជាមួយនឹងការងារអ្នកណាជំនាញខាងអ្វីធ្លាប់មានបទពិសោធន៍យ៉ាងណាធ្លាប់ជួបប្រសពហេតុការណ៍យ៉ាងម៉េចរួមទាំងការចេះដឹងនឹងការទទួលខុសត្រូវផងកាលបើប្រើមនុស្សបានសមប្រកបនឹងការងារក៏នឹងធ្វើឲ្យការងារដើរទៅមុខមិនមានស្ទះប្រសិនបើប្រើមនុស្សខុសមិនត្រូវគ្នានឹងការងារនោះទេឬប្រើមនុស្សដែលខ្វះនៅគុណសម្បត្តិ ប្រើប្រុសយល់មុខគ្នាឬប្រើដោយមិនពិចារណាឲ្យល្អិតល្អន់ក្រៅអំពីធ្វើឲ្យការងារមិនដើរទៅចម្រើនហើយនៅអាចធ្វើឲ្យកើតសេចក្តីអន្តរាយទៀតផងមានតួយ៉ាងជាឧទាហរណ៍ឲ្យឃើញមិនតិចទេដែលអ្នកធំជ្រើសរើសប្រើមនុស្សមិនឲ្យសមនឹងការងារធ្វើឲ្យការងារនោះមិនមានដំណើរការកន្លែងខ្លះប្រើមនុស្សដែលជាបាក់ពួក ឬប្រើមនុស្សដែលនៅជាមួយជាមនុស្សដែលខ្វះនៅគុណសម្បត្តិឲ្យទៅធ្វើនាំឲ្យខូចការងារនោះមានការងារខ្លះជាការងាររបស់ប្រទេសជាតិទៀតផងដោយពលមកនេះកាលបើកូននឹងប្រើអ្នកណា
Nâng pro kôl kai ca, ao tâu nạ nà thơ, con trâu bê cha rà oi lạ o. Nạ nà gọt đòi, tu bay kê mần men chì bạc bua rô bọc con, rư kê miên ca chế đăng mần sâu chran men, tai kê thlop miên bọt bì sao, tàng thlop bàn chua bà sọp nào hạt ca, tàng miên nào ca tà tuôl khó trâu phong nu. Cứ kê ai vô ôi ca nghe rô bọc con, xâm rạch tâu bàn đòi lạ o. Nạ nụ, con cua pra kê, lạ o chiêng pra bạc bộ khăn ai, đài mần bàn ca. Con mần trâu vô ca nghe mọc bà mạ tê, bôl cư mần trâu bà mạ thuê bà hê khăn ông ca nghe lời. Bà con biên ca thuê bà hê hời, con nâng đua rô lôm chiêng mùi nâng ca nghe chia bùm khăn. Mần chăm bạch bộ đò, nẹ đà chê stơ nụ lời. Xong bay nẹ đại chạy sốt khăn ông ca nghi hai cọ đào. Cọ trợ đua rồi lộm đai. Pro tai pro ma thuê pro hê. Đôi chìa mần ông là ngôn khlau. Xa rộp mọc chìa mùi nâng ca nghi. Cứ con công pro ma thuê pro hê. Công pro thoi công an tha mần ấy. Trợ tài mọt chót nâng pro giang chìa ti bông phót. Mần ông thalai chiêng pra. Sợ chờ rất thalai chiêng pích. Công bông phê chào khluôn pran. Mình ổn thầy bốn bà màn, công chào bàn đồ dọc bà. Chào bàn xa mơ lụa khuôn, âu bồn bà tuôn oi bà chạy. Mình ổn dưỡng thầy chiêng bà, trâu tục đạc khuôn oi lọ. Ca bật khăn nông chật. Con chỉ tì sở lành. Ây lâu ni, con thông hơi. Lâm ôm ạ dô đăng, nô rương rao rộ bò chì vết bàn. Ba mình chả rơn, có khlạc lạc đài. Con công tay nâng bàn đăng hai tha. Ô bốc mặt đài sở lành con chẳng bọn nà. Con bệnh bị đồ chìa cao bọn nè. Rư thật lòng bà mặt rô bò mai ấu đưa cho nó ai. Ô bốc mặt đài nơi hót khăn ông ca nghe rõ thang ngay ni. Con có đăng đài tha. Cứ đâm bay con cực khăn nì. Bà xâm rạp tài một bì cực bè bì rô bò ô bốc mặt đài tên nu. Ô bốc mặt đài mình nơi hót đưa cho nè tê. Đài bồn mọc giang ni. Mình men trong rụng lực côn. Hai bà thân à nào ca tốp xa non. À vầy krau bì trong ngôi côn. Chia mà nụ lọ nụ lai. Tam bất. Mai ơ. Trâu ca vầy vầy chân răng bì côn men. Còn ta nị dây mình chân. Hạ đôi chìa tức lịch đòi mọt chân ai. Chô côn đăng cho. Xông bay miệt đa bay đa tầng lai. Miên trọp xông bạch chân. Lớp bì ca pra tơ tiết gọt đòi. Tại con nâu bà thân à trong bàn chùm nùn. Trong bàn rộ bọt đời con ai đây. Tốt bay rộ bọt nụ mân sâu lọ. Mân sâu thay lây. Bịp nâng rộ bọt đài lọ bốc mạ đài. Miên mân bàn có đòi. Ai tại thà chia rộ bọt đời con chùn hơi. Ô bốc mạ đài sợ bài chất. Cả đời con miên nông. Miên phai chơ một chùn cột nụ. Ô bốc mạ đài chạy sạch hơi có đòi. Con nâu tay tôi tuôn bì xa đòi bênh chất bất bất. Xong lẽ bóng bẹt đại con nó một chùn. Tôi chia mình xa có đòi. Có miệt đà bây đà xa liệp bẹt đài. Đâm bay bằng hành con giọt chặt con. Tôi chia con mình miên ở vầy một chùn xót. Đòi con tại con bằng hành mục. Hai miên đại tăng phi xong bẹt vai bằng cung bằng nâng. Mai ơ có bình chất nà tao hai. Nơi chia bóng non bà thân à. Đại miên khăn ông chất rồi bỏ ông bông mặt đài cổ rục khăn nì. Bồn cử chọn ôi con chia mân ưu lọ, kết lọ, thơ lọ, nì dây lọ, đăng côn, đăng tốt tơ tam sức đầy bật. Bọn tài, ôi mai ưu hàm mọt bạp con tha, thoai bọn côn mọc, tênh phai chơ lọ lọ ôi mọc, giang mạch ruồi tư. Mà lọ hời, miệt đà bậy đà khla, bàn bật bật nè, lìa chạ lột nì tư, tiàng đài mân thơ lọc bàn khơi con, kạp thoai bọn côn mọt đòn phòng. Bịa bệnh mai ơ trâu con chăm. Bọn đàm tức chất bật bịa bồng. Bịa bạch bị bệnh mai ơ bụng. Nị dung bạch bột vi sọt bệnh. Ả à rôn bò mẹ chè rạc mây. Xong đây mai ơ trâu rung lịch. Rung lực chom chom công ỏi bệnh. Bịa bệnh đôi thằng ngày thay đôi mẹ. Thuyệp lộc là ơ sọt bố sô rì gà. Miệt đà bạch đà cư chìa bệnh. Chịa đuông sô rì gà dịa trà rè. Con trâu xong bẹt tức bồ bì. Tức bồ miền này bọc bà ca rây. Bọng cát bà rô xa rây bênh bồ sơ thi. Bịa bệnh mai ơ trâu đồ chì. Sô rì gà khăn ông kìa bọng phư lô. Xôm ạ nô mô tình y. Ca mân bà rô càng khuôn.
con chia tay sờ lành ca pro can khluon sâm đau đờ ca kết yok khluon tàu priep chia mùi nẹt đợt tay rư yok nẹt đợt tay mọc priep chia mùi khluon ca pro can khluon miền bay pro ca cử kết tha khluon ai pro sa chia nẹt đợt tay mùi kết tha khluon ai on chia nẹt đợt tay mùi nâng kết tha khluon ai smile nâng nẹt đợt tay mùi ca kết tăng bay pro ca ni sập tai mình là o tăng o kết tha khluon ai pro sa chia nẹt đợt tay Romain thua ở cát ca đồng càng khluôn, đòi xong qua thà, mân miên nẹ nà, su chìa mùi khluôn bàn, nâng thua ở cát ca khăn nước khăn nông, bảo hơn, hàn khla, thua vầy vầy, sạch tật chật khluôn anh, xong đài nhà cặp và kệ đại gia, mơ nghe, mơ thọc nẹ đọt tay. Kết thà khluôn anh, on chiêng nẹ đọt tay, Romain thua ở cát ca ruông ri, khăn nông ca nghi, o công lăng chật, bạc tật chật, lên prang prang to tờ tiền. Bọn đòi chỉ vượt tờ tam dạ tha cam, đôi chọn đại tực. Thôi ôi kê mơ nghề, mơ thọc bàn, bố tài khóa ca to su prang prang. Kết thật luôn ai sma nâng nẹ đợt tấy. Romain thôi ôi ca ca cổ ơt cổ tôm, mình krein chất nẹ na. Nâng mình cổ rốt nẹ đợt tấy, prom tiền, mình trai ca sạp nẹ na tầng ơ. Bố bố can tha, nẹ đợt tấy, bố hai tay nâng luôn đài. Nông pháu đã trầm trừ, cư mà nụ dương có bầy chưa sạp tôn phluôn. Bà bà tờ tam tùm điểm tùm loa bà bầy này đã xóm rùng. Cư đòi bè trâu cổ rụp, đòi bè trâu sạp có sạp. Đòi bè trâu tôn phluôn có tôn phluôn. Đòi bè trâu răng băng có răng băng. Rịp chóm khluôn ở chỗ cho chư mùi nâng nẹ đợt tay. Xóm rùng chư mùi nâng sạch thà nạ ca. Mà nụ đã chạy lạt, nông ca rịp chóm khluôn lô khao thà. Nẹ thơ khluôn ở bàn xóm rùm. Ai chong chất mà nốt đàn đào chung vinh khluôn bàn. Ca mân bà can khluôn ni chưa mà hà cổ xòl phânai khang ca cổ rụp. Nâng tôn phluôn ao lùm tôn. Bà chăng chìa mùi nâng miên nè. Chìa mông cô đỏ ốt đầm. Mà nốt tôn vì cha mê ta khnông chất. Bồ mân với bà rạch cùng nạch tôn miên. Khlâm xa xóm đây miên này đôi spiên. Rự đôi chìa diên nôm nẹ đầm nà. Mà nụ tuần rì con tay tô cầm hô. Trong trâu vinh nụ tay đã chân đà. Đồng cao mà nụ lô ôi rất bảo xà. Nôm nẹ đồng nà đà khăn nông pháu trâu. Kìa rô vô chạc nị viê tao chạc. Pì nì xmô xmạ chìa nẹ nôm pháu. Mông cô lô đồng phót rương ác râu. Nôm nẹ đà pháu tàu tì cụ bông cụ bùa. Môi cư kìa rô vẹ cổ rộp gọt kreng. Bị bè xâm đài miền này bì ruo. Nị viên tao chạc nòm chanh chùm lùa. Rồi phót chạc cổ bố đạc luôn tiệp. Tiệp tuần phlôn bật cùng nợt ọt đòm. Riệp cài xóm rôm nị dôm sụp hiệp. Mần mèn tuần xao xôm ọi bàn chriệp. Nị cư con nập hiệp chì vật bật ọn. Xôm ạ nô mô tên nì. Công trò chịa sàl. Con chì tì sở lành. Khăn ông bè xôn tên nìa khăn nô. Romain kích mình phót bì ca lợt dọc bộ côn ní, bộ côn nụ mộc nâng tì, rưu bì cha ra nà thà, giang ní, giang nụ lai. Côn trâu hạt vô chất ôi thông ngôn khăn ông rường ní, bồm tiền, ôi thông ngôn trò chịa phong, bồn cư công. Chia mình nụ trò chịa xa, chưa biện ní dây rô bọ nẹ nà, đòi nghi nụ. Đòi chùm bù giang xong khăn, bà côn chìa nẹ thông, chìa nẹ bằng cua bằng chi, chìa nẹ đạc nồm. Rồi có chứ mê cửa xa, con trâu tay bà giác ôi nà. Bố miên mà nụ khá nè dây, đòi mình tự tuôn khó trâu. Nè dây tự tam, tay chất, đòi chong nè dây. Mình kết đòi phòl, đòi bác bòl tự lỡ nè đợt tay. Tha ta nè đợt tay có đau cổ hai, rồi khôi kê chú mùa giang nà. Nè khá nè dây, bố sửa mốt, chong khơi nè sạp dục chất tục đạ nàng sạp. Rồi có bà nhẹ bà ôi tự tam, bị nè dây, rồi bọc luôn. Nè khá là nè dây bố trâu ca ôi kê bạch bạc nìa. Khá là tiết nè dây bố chong sông cột sông cân kê. Là miền sọp miền cực rừng rào khăn ông biệt xâm đầy nè nè dây. Con sẽ đạp mà nụ tăng lai nè dây hơi. Con trâu thăng khai ôi lọ. Con bà nhạp chư. Trâu tục biệt xâm đầy nè đợt tay. Nâng trực chịa sân cho. Công toàn dọc mọc bà ca. Trâu bị sao trâu bị chà rà nà ôi bàn sọp cực. Đôi chân này, con nâng mình bàn khôi chất, mình bàn cái đau cơ hài, khăn ông ca dưới kháng cơ hài lại.
មនុស្សត្រជាស្រាលឆាប់ជឿគេពេករមែងធ្វើឲ្យខ្លួនឯងក្តៅក្រហាយស្ដាយក្រោយខូចគេខូចឈ្មោះមិនជាទីរាប់អានរបស់អ្នកដទៃបែបនេះមានច្រើនអ្នកណាស់មកហើយម្យ៉ាងទៀតមនុស្សត្រជាស្រាលនោះរមែងធ្វើឲ្យភរិយាស្វាមីរបស់ខ្លួនឯងលែងលះគ្នាចែកផ្លូវគ្នាធ្វើឲ្យគ្រួសារដួលរលំនៅមិនជាសុខ ពុំនោះទេត្រូវសង្ស័យគ្នាឬត្រូវក្រំចិត្តលាក់បែបនេះក៏មានច្រើនមកហើយដែរដូច្នេះកូនត្រូវប្រយ័ត្នខ្លួនទុកជាមុនទើបជាការល្អ